emlithola ndazi uba ngumama abantu abangitata na kodwa ngicimba uba ngitata nonke nabancinci nabadala andizuqala umuntu wakhe lo umnina wale ntombazana le nto ndithe noko nakubantakwethu babe ndimi isithethe sekhaya ngoba ndikhula nayo le ntombazana niyavama samthethwa ngayo kuthiwa ayivi nje into ingeyiyo sinoba impahla iphelelanga sihlale kula maqomba sobabili ngootata bethu thina bebesithi impahla yikho nawe lala kulanda ikuyo so ndithe khona intombazana ngayapha kweli khaya kange ibe nangxaki intombazana ibiququza likhuthele iphangele kulaa khathuka iyile kwezaa ndawo zembona efestad isityisi indoda singekaphangeli ndithuthi le ntombazana ngoba abantwana bam ndicinga uba kuzawuba buhlungu ngoba ndikathi nengqondo kaphezulu sebambele ndaba nocingi ukhulele babaleke bezapha kuyo hayi nama ndizungena wathi heyi ungalingi undigezele nukuhambe namzi kakhulele iye phezulu ndithuthi hayi ibiradi ntombazana kange benangxaki apha ekhaya nabo ngointliziyo zawo zibuhlungu abayazi uba mhlawumbi njengoba besheke nam nje bazawuthini ngoba nantsi ndawusithela andinandawo kakhulu sekubulisiwe kugqibezela nje molweni nizincedile kodwa ningayiphazamisi le ntokazi ibikhohla ke makhulu ebengoyisa umadloma ke ekhayeni nditsho eseyintombi yokusilemo sibe kukho ingcini phaya emdudweni umadloma ubethwa ncam ndide ngathi uncede wena ube nguma ngoba uzawusiphazamisa sokuncedile ube kweli cala athi isincedile umadloma xa beninomphazamisa ulwa kube kusasa uba uvile naye emadloma ngoku ngomso nizawuphinda ngoba uba ufuna uphinda udabe bendizobuza impilo ndike ndamnqanda izihlandlo ezibili umadloma ulwa kwanodadewethu kodwa ke mncinci intena nayo
nenkani uNomakayeni balwa late baphinde ekuseni balwa futhi aboyiswa bobabili ngancedwa lichego apha kanti abantu bafuna ubethwa mina ndibancamile ndibayeki kanti abantu bafuna ubethwa lathanda kwixhego lababetha ayeka waphela umuntu ndithetha ukuthi uMadlomo nizincedile enkosi kakhulu